Weic zuqc Singx Lingh dorh jiex mbuo nyei hnoi mbuo nyei hoc dauh gorngv mangc taux se maiv dungx bun mbuo nyei hnyouv leih Tin-Hungh go. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh lorz da'3 yiemc oc. Mbuo ih hnoi mangc nyei Ging-Sou mangc taux mv borqv Ging-Sou, mv nyungc Ging-Sou ninh gorngv, Zuangx gorx-youz aah! Zinh ndaangc yie caux meih mbuo gorngv waac, yie maiv haih hnangv caux maaih Singx Lingh nyei mienh gorngv. Oix zuqc caux meih mbuo gorngv hnangv meih mbuo corc guei baamh gen ei sienx Giduc nyei, ei sienx Giduc meih mbuo se hnangv gu'nguaaz nor. Wuov zanc yie oix zuqc longc nyorx uix meih mbuo, maiv haih longc hnaangx, weic zuqc meih mbuo maiv gaengh haih nyanc hnaangx. Taux ih zanc meih mbuo corc nyanc hnaangx maiv duqv, weic zuqc meih mbuo corc yiem hnangv guei baamh gen nyei mienh yiem nor. Yiem naaiv maaih laanh hanc laanh caux fiuv-nzaeng nyei sic. Naaiv bun cing meih mbuo corc guei baamh gen yaac zoux hnangv guei baamh gen nyei mienh zoux nor, maiv zeiz oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi mbuo mangc taux se mbuo nyei hoc dauh gorngv taux bun mbuo hnangv haaix nor zoux bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo maiv dungx leih go Tin-Hungh oc, bun mbuo maiv dungx leih go Tin-Hungh. Mbuo dauh dauh mienh, dongh mbuo duqv zipv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv liuz, mbuo se duqv caux ninh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo yaac bun cing gorngv mbuo se duqv benx ninh nyei mienh mi'aqv. Mbuo hnangv nor duqv benx ninh nyei mienh. Mbuo caux ninh juangc maengc ziangh liuz, mbuo duqv benx ninh nyei mienh se weic zuqc mbuo gorngv ziangh yaac mbuo caux Yesu ziangh, daic yaac mbuo caux Yesu daic. Mbuo zipv liuz nyei mienh, mbuo benx siang nyei mienh, mbuo loz nyei yietc nzengc mi'aqv. Hnangv mbuo dauh dauh siang zipv Tin-Hungh nor, mbuo jiex leiz nor, mbuo daic yaac caux Tin-Hungh daic, mbuo ziangh caux Tin-Hungh ziangh mi'aqv. Mbuo se benx Tin-Hungh nyei mi'aqv. Mbuo Meigaa waac gorngv, we belong to Christ. Mbuo se benx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Mbuo se benx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Mbuo mienh nyei waac gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei mienh oc. We are Christian, mbuo se Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo se benx Tin-Hungh nyei mienh mi'aqv. Hnangv nor bun cing mbuo duqv hiuv, mbuo dauh dauh ih hnoi nyei naaiv mienh, mbuo duqv zipv mbuo nyei Giduc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo se benx ninh nyei siang-mienh. Mbuo mv zeiz benx naaiv baamh gen nyei mienh, mbuo se benx ninh nyei mienh. Mbuo se benx ninh nyei mienh. Hnangv naaiv nor mbuo se hiuv duqv gorngv mbuo zipv liuz Yesu, mv gunv mbuo siang-sienx daaih nyei mienh fai mbuo duqv zipv Tin-Hungh, mv nor tipv fai ni, mbuo duqv caux ninh duqv biangh duqv lorz buatc Tin-Hungh, mbuo zipv ninh, caux ninh juangc maengc ziangh duqv yietc hlaax nyieqc fai ni, 1 hnyangx fai ni, 10 hnyangx fai orqc. Maaih deix mbuo duqv zipv ninh, duqv hiuv ninh daaih taux, caux ninh baaix ceng ninh duqv 20 hnyangx lengh aqv, fai 50 hnyangx orqc. Gorngv mbuo ziangh duqv maengc ndaauv 100 hnyangx orqc, mv baac mbuo aengx duqv maaih maengc ziangh yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo zuqc mau nyei, mbuo zuqc mau nyei yiem Tin-Hungh, mbuo zuqc lunx haic, mbuo zuqc mv gaengh maaih qaqv, mbuo nyei sienx fim mv gaengh wuonv haic. Zoux hnyouv orqc, zoux hnyouv. Hnangv jangx mbuo doqc Ging-Sou nor, mbuo gengh benx fu'jueiv, mbuo hopv nyorx, mbuo mv gaengh haih nyanc dorh mienh nyei hnaangx, mbuo zungv haih nyanc dorh mienh nyei hnaangx, weic zuqc mbuo mau, mbuo hnangv fu'jueiv nor mau, mbuo zuqc hopv nyorx. Mbuo hopv naaiv norm nyorx, mbuo hnamv orqc, mbuo sienx daaih, gorngv mbuo sienx daaih yie duqv 20 hnyangx mv deix, 5 hnyangx mv deix, mbuo mangc gaax, mbuo hnangv haaix different from ninh mbuo, mbuo hnangv caux ninh mbuo mv fih hnangv. Mbuo daaih yiem naaiv baamh gen, we are vulnerable to the temptation, the temptation of Satan. Mbuo ih zanc mbuo dauh dauh, mv gunv mbuo sienx daaih haaix lauh nyei mienh, mbuo dauh dauh maaih qangx mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc oix zuqc daaih dongh wuov dauh Saadaan, daaih dongh wuov dauh zienh, daaih hoic mbuo zoux mbuo nyei hnyouv waaic, zoux mbuo hnyouv mbungh mbienv, zoux mbuo hnyouv mbiouh, zoux mbuo hnyouv mau, zoux mbuo hnyouv namx. Mv zeiz orqc. Mbuo zaah mangc gaax, mbuo sienx daaih duqv nyic ziepc hnyangx mv deix mienh, maaih deix mbuo sienx duqv 30 hnyangx mv deix mienh, maaih deix mbuo sienx duqv 5 hnyangx mv deix mienh. Mbuo mangc gaax, jiex daaih mbuo zaah mangc gaax mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc mv zeiz norm ziangh hoc oix zuqc dongh wuov dauh zienh daaih seix mbuo hnyouv, weic zuqc mbuo zuqc mau, mbuo zuqc lunx, mbuo zuqc qiemx zuqc nyanc yungz mbuo lingh wuonh nyei hnaangx orqc. Mbuo zuqc qiemx nyanc mbuo nyei lingh wuonh nyei hnaangx. Hnangv naaiv nor, mbuo orqc, ninh gorngv mbuox mbuo yiem Hipv^lu Sou ninh mbuox mbuo gorngv orqc, ih zanc mbuo zuqc aengx hopv nyorx nyei, maiv haih nyanc hnaangx orqc. Ninh gorngv mbuox mbuo, hnangv se mbuo bun mbuo domh mienh nyanc aqv. Hnaangx se bun mbuo domh mienh nyanc. Dongh hoqc lingc liuz ziouc hiuv duqv haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc se waaic nyei. Wuov deix mienh oc, mienh hnaangx deix mienh se domh mienh. Mbuo gorngv mbuo benx domh mienh wuov deix se mbuo gengh maaih sienx fim, maaih gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv caux mbuo yiem wuov deix. Mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc hnaangx nyanc liuz wuov deix oc, mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc hnaangx nyanc haaix nyungc? Mbuo sei ziangh hoc, mbuo daux gaux sei ziangh hoc caux Tin-Hungh. Mbuo sei yietc norm อาทิตย์ fai ni, 5 hnoi fai ni, 3 hnoi fai ni, mbuo sei naaiv norm ziangh hoc naaiv, mbuo bun Tin-Hungh se benx mbuo nyei number one, da'yietv daaih yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh jienv jiex mbuo nyei maengc. Mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, liuz dorh ninh uix ninh nyorx bun mbuo, bun yungz mbuo nyei lingh wuonh nyei, yungz mbuo nyei sienx fim nyei qaqv, yungz mbuo nyei lingh wuonh nyei lai-hnaangx naaiv, bun mbuo haih henv jiez daaih. Gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc naaiv deix hnaangx nyanc nor, mbuo duqv benx domh mienh nyei mienh oc. Mbuo duqv hiuv duqv waaic nyei jauv oc. Waaic nyei jauv mbuo hnangv nor hiuv duqv waaic nyei jauv. Dangh mbuo mangc jienv mingh oc. Liuz mbuo yaac yiem naaiv baamh gen naaiv, baamh gen nyei dorngx naaiv ziangh hoc mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv, mbuo duqv sienx ninh nyei. Maaih ziangh hoc mbuo yaac hnangv jangx gorngv nor, maaih ziangh hoc mbuo zuqc maaih baamh gen nyei mienh, yiem naaiv baamh gen nyei mienh, duqv sienx mv deix fai oc, baamh gen nyei mienh fai mv duqv sienx mv deix baamh gen nyei mienh, ninh mbuo maaih mienh camv nyei gauh guai mbuo, gauh guai mbuo, longc baamh gen nyei cong-mengh gauh guai mbuo. Ninh gorngv nyei waac gorngv daaih nduov mbuo oc, nduov mbuo mv mengh baeqc, nduov mbuo hnamv daaih, ov, zeiz nyei, zeiz lorqc hnangv naaiv oc. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv naaiv, ninh mbuo longc baamh gen nyei mbiem-mbeux oc, gorngv mbiem-mbeux wuov oc, mbiem-mbeux fai longc gauh guai jiex mbuo nyei cong-mengh, bun mbuo hiuv daaih mbuo gauh guai jiex mbuo oc. Hnangv nor nor, daaih nduov mbuo hnangv mbuo naaiv benx miev nor, gorngv nyungc daaih hnangv nziaaux buonc miev nor, mingh mv bung, daav buonc mingh mv bung, daav buonc mingh mv bung oc. Ninh mbuo nyei cong-mengh, ninh mbuo mbiem-mbeux, longc ninh mbuo ganh nyei hnyouv cuotv daaih, gorngv daaih nduov mbuo, buonc mbuo hnangv naaiv, buonc mbuo hnangv wuov, zoux jaav nyei doqc-leiz nduov mbuo oc, nduov mbuo, zoux mbuo hnyouv namx, zoux mbuo maiv qaqv. Deix jauv yietc zungv se gorngv mbuo se zuqc lunx nyei yiem Tin-Hungh, mbuo zuqc benx fu'jueiv yiem Tin-Hungh fai mbuo zuqc mau yiem Tin-Hungh, maiv qaqv yiem Tin-Hungh wuov oc. Naaiv se ih hnoi mangc taux, maiv dungx bun mbuo nyei hnyouv oc, maiv dungx bun mbuo haih leih go Tin-Hungh. Mv deix jauv naaiv, mbuo zuqc wuonv yiem Tin-Hungh, mbuo zuqc haih wuonv yiem Tin-Hungh aqv. Mbuo zuqc zanc-zanc caux Tin-Hungh juangc, caux Tin-Hungh, tov Tin-Hungh bun ninh nyei yungz maengc, yungz mbuo nyei sienx fim nyei naaiv norm nyorx bun mbuo hopv oc, naaiv norm nyorx bun mbuo hopv oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo yaac yiem naaiv hnangv naaiv nor, mienh maaih longc ninh mbuo mbiem-mbeux daaih nduov mbuo, longc ninh mbuo ganh cong-mengh daaih nduov mbuo oc, longc ninh mbuo nyei jauv, ninh mbuo ganh guai ganh nduov mbuo nor, hnoi-hnoi mbuo nor, mbuo hnangv mbuo se haih ndortv, mbuo haih zoux dorngc. Hnangv mba'hnoi nor, tipv gorngv nor, mbuo nyei hnyouv haih namx, mbuo nyei hnyouv haih lunc, mbuo nyei hnyouv haih waaic. Mv deix jauv naaiv bun mbuo haih hnangv nor, mbuo yiem jienv baamh gen, mv gunv mbuo sienx daaih 20 hnyangx, mv gunv mbuo sienx 30 hnyangx, fai mbuo sienx duqv 2 hnyangx oc, mbuo dauh dauh maaih gaax mangc vulnerable nyei, mbuo zuqc haih mau yiem mv deix jauv, mbuo zuqc haih maaih qaqv, mbuo zuqc haih maaih qaqv yiem zoux gong yiem mbuo hnyouv mv dorngx oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo, mbuo zuqc hnangv nor, mbuo zuqc maiv dungx bun haaix dauh haih leih go Tin-Hungh oc. Mbuo dauh dauh mienh, mbuo nyei gorx-youz, mbuo jiu-baang doic, mv gunv haaix dauh yaac baac, caux mbuo bieqc hnyouv deix mv bieqc hnyouv deix, caux mbuo agree deix fai mv agree deix oc, caux mbuo agree deix doic fai oc, caux mbuo mv agree deix, maaih deix baav mbuo buatc nyei jauv mv fih hnangv deix baac mbuo mv dungx namx hnyouv oc, mv dungx ndortv hnyouv. Weic zuqc hnyouv, weic zuqc mbuo gorngv ih hnoi, okay, today oc, ih hnoi, zuqc maaih jienv ih hnoi norm hnoi naaiv, mbuo zuqc longc norm hnoi daaih, okay, mbuo zuqc longc norm hnoi daaih kuinx ninh mbuo, okay, kuinx ninh mbuo, dorh ninh mbuo, okay, kuinx ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Maiv dungx bun ninh mbuo nyei hnyouv, bun zuiz gunv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, haih zoux ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc haih leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh, da'faanh Tin-Hungh bun yie mbuo maaih maengc ziangh norm hnoi. Norm hnoi naaiv, okay, norm hnoi naaiv mbuo zuqc longc daaih kuinx mbuo nyei gorx-youz, kuinx mbuo nyei jiu-baang mienh, kuinx dongh mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei hnamv deix mienh. Mbuo zuqc longc naaiv norm hnoi daaih zoux Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei maengc, bun Tin-Hungh nyei hnamv yiem taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo dongh sienx nyei yaac mv gaengh duqv sienx nyei, sienx nyei wuov deix dongh hnyouv namx, hnyouv mbiouh mingh wuov deix, zuqc nziaaux buonc mingh naaiv buonc wuov, bun ninh mbuo aengx haih caux mbuo haih jorm daaih fu-sux Tin-Hungh nyungc. Mbuo nyei waac naaiv norm hnoi, Tin-Hungh bun norm hnoi naaiv, mbuo horpc zuqc zoux nyei se dongh naaiv aqv. Mbuo mv dungx gorngv buatc mienh hnyouv namx, Mbuo zuqc aengx lorz jauv daaih gorngv zoux nyei jauv bun ninh ganh hnyouv namx, naaiv mv zeiz mbuo nyei gong. Naaiv se mv zeiz mbuo gong, naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei eix, naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei yungz maengc, yungz mbuo lingh wuonh nyei lai-hnaangx bun mbuo. Naaiv mv zeiz. Gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo dorh dekc caux Singx Lingh mi'aqv, dorh dekc caux Tin-Hungh mi'aqv oc. Naaiv mbuo nyei hnoi naaiv mbuo dorh daaih longc Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih qiex tauv nyei hnoi naaiv mbuo gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh aah! Oc, mv zeiz gorngv, Laengz zingh Tin-Hungh aah! Meih aengx bun yie mbuo maaih qiex tauv, bun mbuo maaih maengc tauv norm hnoi gaengh hneiv haaix longx haic meih. Mbuo duqv gorngv liuz naaiv, ok, laengz zingh Tin-Hungh mi'aqv, a'hneiv haic ninh bun mbuo maaih maengc ziangh norm hnoi. Nyungc mbuo gengh gorngv mbuo nyei hnyouv gengh zien nyei nor, mbuo zuqc mv dorh mingh longc zoux ninh kuv gong, zoux ninh kuv seix, kuv sic, zuqc hnyouv mv zoux naaiv oc. Mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo gorngv nyei cuotv mbuo nyei, mbuo hnyouv gengh hnangv haaix cuotv, mbuo za'baengx gengh gorngv daaih gengh hnangv haaix. Mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh mbuo zuqc hnangv nor oc. We are to be a good example. Mbuo zuqc zoux nzunc zeiv longx nyei, bun dauh dauh mienh duqv buatc, bun dauh dauh mienh haih duqv hiuv oc. Bun ninh mbuo maiv gunv oc, bun ninh mbuo oc, mbuo zuqc zoux nzunc zeiv longx nyei bun ninh mbuo. Hnangv mbuo buatc hnangv, da'hnangv nor gorngv, mbuo buatc mienh, beiv taux mbuo buatc mienh maaih ninh mbuo hnyouv mau, ninh mbuo buangh zuqc hungh jauv fai nor, mbuo zuqc zoux nzunc zeiv longx bun ninh mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux. Mbuo mingh gorngv waac orn ninh mbuo hnangv. Mbuo mingh dorh sienx fim mingh tipv bieqc ninh mbuo sienx fim hnangv. Buatc ninh mbuo sienx fim mau, ninh mbuo sienx fim namx, mbuo dorh Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh mbuo, ninh mbuo qiemx Tin-Hungh nyei hnamv nor, mbuo zuqc dorh deix jauv bun ninh mbuo. Mbuo maiv dungx mingh gorngv oc, maiv dungx mingh gorngv mbuo hnamv daaih haaix dauh mbuo buangh jiex mv deix jauv nyei. Maaih ziangh hoc mbuo caux mbuo doic mv horpc, caux mbuo nziaauc doic mv horpc, caux mbuo muoz-doic mv horpc, caux mbuo fu'jueiv mv horpc, caux mbuo gong-doic mv horpc. Maaih ziangh hoc mbuo buangh jiex mv deix jauv nzengc. Mangc gaax mbuo caux mbuo gorngv waac dauh, beiv taux mbuo zoux gong naaiv gauh bieqc hnyouv mbuo zoux gong deix naaiv, juangc gong zoux nyei mienh, juangc gong zoux nyei jiu-baang fai juangc gong zoux mbuo lorz nyanc nyei gong fai, fai mbuo juangc gong zoux hnangv anything oc, mbuo zoux volunteer se seix juangc gong zoux nyei mienh mbuo mangc gaax, domh mienh dongh mbuo buangh zuqc mbuo hnamv maiv baeqc fai jauv fai mbuo hnamv mv tong, mbuo qiemx zuqc qaqv nyei ziangh hoc, maaih deix mienh mbuo gorngv mbuo complain, mangc gaax gorngv mbuo guaix taux mbuo complain fai mbuo complain taux jiu guaix taux jauv nor, mbuo mv bieqc hnyouv mbuo qiex zoux zuqc mbuo qiex ndie jauv nor. Maaih deix mienh ninh gengh hnamv mbuo, gengh tengx mbuo mv deix naaiv, ninh mbuo gorngv waac longx nyei bun mbuo zuqc hnangv naaiv mangc naaiv oc, zuqc hnangv nor mangc, hnangv nor mangc. Gorngv ninh mbuo mv zeiz tengx mbuo, mv zeiz korv-lienh mbuo mv deix naaiv, ninh mbuo gorngv zeiz nyei, mv dauh mv horpc zuqc hnangv nor, zeiz nyei, zeiz nyei, zeiz nor zoux bun mbuo. Mbuo nor mbuo maiv haih hnamv naaic zoux nor hoc mbuo qiex jiez daaih, qiex jiez daaih gunv zuqc mbuo nyei maengc nor mbuo gorngv, oh yeah, zeiz nyei, mv horpc zuqc nyei, mv horpc zuqc nyei nor, aengx jaa tipv mbuo gauh qiex jiez jienv mingh, jaa tipv mbuo gauh hnamv maiv baeqc jienv mingh oc, hnangv nor hnangv. Hnangv gorngv ninh mbuo za'gengh hnamv, ninh mbuo สนใจ nor, care bun mbuo nor, ninh gengh hnamv mbuo nor, ninh gengh nzingx mbuo nor, ninh mbuo gorngv jauv naaic mbuo mv nangc oix muangx. Ninh mbuo mv nangc oix muangx. Haaix jangx ninh mbuo dorh dekc taux mbuo fai haaix jangx ninh kungx tengx ganh dauh fai mv zeiz oc. Mv baac mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc zaah mangc gaax, se mueiz ninh gorngv zoux bun mbuo se mbuo gauh duqv longx fai oc, mbuo gauh caux mbuo nyei gong-doic fai oc, gong-ziouv fai oc, mbuo nyei nziaauc dauh mbuo nziaauc muoz-doic fai aengx gauh haih longx jienv mingh fai gauh duqv longx jienv mingh oc. Hnangv nor nor bun mbuo gauh bieqc hnyouv jienv mingh nyei jauv. Mbuo zuqc benx a good example oc, gorngv mbuo bun mbuo hnangv ninh mbuox mbuo, Ti^mo^ti nor, hnangv Baulo mbuox Ti^mo^tai nor, Ti^mo^ti nor, weic zuqc ninh lunx, ninh gamh nziex, ninh maiv qaqv. Maiv mienh mangc doqc ninh, maiv mienh mangc piex ninh, maiv mienh zoux waaic nyei sic bun ninh oc, maiv mienh gorngv naaiv gorngv wuov sic bun ninh oc. Mv deix jauv mbuo mangc daaih hnangv haaix nor, gorngv laaix ninh lunx naaic, mv baac taux mbuo fih hnangv nyei. Mbuo dauh dauh naaiv mbuo zuqc ziouc lunx nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo zuqc ziouc qiemx Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo dauh dauh lunx nyei gorngv setv mueiz se naaiv gorngv kuinx oc, orn oc, Baulo gorngv orn Ti^mo^ti nyei hnyouv. Mbuo dauh dauh mbuo nyei maengc, mbuo dauh dauh naaiv mbuo mv gunv mbuo ndongc haaix sienx Tin-Hungh ndongc haaix lauh, mv gunv mbuo yiem haaix hnyangx-jeiv, mbuo zuqc qiemx zuqc mienh orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo haih maaih qaqv. Mv gunv mbuo ndongc haaix, mbuo maiv maaih mienh daaih orn mbuo nyei hnyouv. Mienh mv haih set good example bun mbuo nor, mbuo se mv maaih qaqv oc. Mienh mv zoux nyutc zeiv longx bun mbuo nor, mbuo mv maaih qaqv. Mbuo mv maaih noic, mbuo mv maaih dauh nyutc zeiv longx. Ti^mo^ti maaih Baulo zoux nyutc zeiv longx bun ninh mangc, orn ninh hnyouv. Mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Mbuo nyei doic, hnangv maiv gaax mangc gaax nor, mbuo nyei circle friend nor, mbuo nyei doic naaiv, duqv yiem mbuo huing duqv taux mbuo mv guanh naaiv, mbuo nyei guanh mienh, yiem mbuo ganh nyei maengc, mv gorngv mbuo ganh mv guanh jiu-baang mienh oc, mbuo ganh nyei maengc oc, mbuo ganh nyei mv deix circle naaiv, mangc gaax ninh mbuo se bun mbuo nyei maengc gauh duqv longx jienv mingh fai, bun yie mbuo nyei maengc gauh duqv longx jienv mingh fai oc. Are they a good example to us? Fai are they not a good example? Do they motivate us to live our better life oc? Ninh mbuo se fongv mbuo, bun mbuo maaih qaqv daaih, bun mbuo nyei maengc gauh duqv longx, mbuo haih ziangh mbuo maengc gauh duqv longx fai oc. Hnangv naaiv nor bun mbuo duqv hiuv, mbuo zoux yiem nyei jauv, hnangv gorngv mbuo mv bun gorngv maiv gaax put God first oc, Mbuo mv zorqv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc benx da'yietv dauh, number one yiem mbuo maengc naaic, mbuo buangh nyei jauv naaiv maaih camv nyungc camv nzunc haic. Mbuo hnamv mv tong, gengh zoux bun mbuo gengh mau, gengh maiv qaqv. Mbuo hnamv taux mbuo mau jiex ziangh hoc, mbuo maiv qaqv jiex ziangh hoc, haaix dauh haih tengx, haaix dauh tengx mbuo? Cuotv liuz mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh duqv buangh jiex nzengc wuov deix. Mbuo ganh nyei situation different, mbuo buangh nyei jauv mv fih hnangv. Mv baac mbuo dauh dauh yietv buangh zuqc kouv jiex ziangh hoc, maiv lamh kaux jiex ziangh hoc, maiv haaix dauh aqc maaih dauh Tin-Hungh. Mbuo mingh wuov, mbuo gueic yiem ninh nza'hmien, mbuo mueic njiec yiem ninh nza'hmien, maaih ninh dauh ninh haih bun mbuo nyei hnyouv maaih hnamv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei hnyouv haih maaih korv-lienh yiem mbuo nyei maengc, haih yiem mbuo nyei maengc hnangv. Cuotv liuz Tin-Hungh gengh maiv haaix dauh aqv, gengh maiv mbuo gengh haih kaux dauh. Mv gunv mbuo nyei nqox, mv gunv mbuo nyei auv, mv gunv mbuo muoz-doic, mv baac taux setv mueiz ziangh hoc, gengh taux mbuo gengh gorngv gengh haiz daic ziangh hoc, mbuo gengh haiz gengh kouv haic, mun haic ziangh hoc aqv, nduqc dauh Tin-Hungh mbuo yiem ninh nza'hmien, ninh haih tengx duqv mbuo hnangv oc. Hnangv nor bun mbuo, mbuo zuqc dorh gorngv mbuo zuqc bun Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc number one. Hnangv Ziouv, hnangv Apc^laa^ham nor, Tin-Hungh se zoux ninh nyei nduqc dauh Ziouv yiem ninh nyei maengc. Tin-Hungh oix longc ninh nyei fu'jueiv, ninh gengh dorh ninh fu'jueiv bun. Mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc mingh taux norm dorngx. Mbuo mingh taux norm dorngx, mbuo qiemx zuqc nyei nyungc, Tin-Hungh yaac gengh bun mbuo gauh longx jiex oc, gauh longx jiex. Hnangv nor, aengx njiec mingh mbuo gorngv taux, mbuo sienx liuz aqv, mbuo zuqc maaih ziangh hoc mbuo haih bungx mbuo hnyouv naamh, maaih ziangh hoc mbuo ndortv mbuo zuqc mau oc. Mbuo yaac sienx Yesu mienh mbuo zuqc zoux seix longx nyei bun mienh duqv buatc duqv hiuv duqv zuotc, bun ninh mbuo haih qaqv daaih. Mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo gorngv ninh zoux mbuo nyei Ziouv mi'aqv, hnangv nor se gengh bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv, bun ninh benx number one yiem mbuo nyei maengc, da'yietv dauh yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo yaac zuqc bun ninh nyei kuv fienx, ninh nyei doz siang-yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei maengc cuotv, yiem mbuo nyei maengc cuotv. Mbuo hnangv nor bun ninh nyei doz siang-yiem mbuo nyei maengc cuotv. Mbuo mangc yiem Bide Sou ninh mbuox mbuo, yiem bun mbuox mbuo gorngv, oix zuqc guangc nzengc yietc zungv waaic sic. Maiv dungx gorngv, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv. Maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Oix zuqc hnamv coqv, cuotv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Mbuo duqv sienx, mbuo duqv seix liuz mueiz, mbuo hiuv duqv Ziouv se longx haic oc. Naaiv se mbuo bun Tin-Hungh nyei doz yiem mbuo maengc. Hnangv gorngv mbuo nyei hnyouv mbuo maaih jangx mbuo gorngv daaih mv deix jauv yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo mv gaengh duqv hopv Tin-Hungh nyorx, mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo za'gengh gaengh duqv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo sienx duqv 100 hnyangx, 1000 hnyangx mv baac mbuo maaih zuqc jangx mbuo gorngv deix jauv nor, mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo mv maaih mv deix jauv yiem mbuo maengc, weic zuqc jangx mbuo doqc yiem mv deix jauv yietc zungv naaic, mbuo doix-dekc caux Singx Lingh nzengc. Mbuo doix-dekc caux Tin-Hungh nyei mauv nzengc, Tin-Hungh nyei eix nzengc, Tin-Hungh nyei hnamv nzengc. Bun mbuo zuqc ziangh gengh ziangh yiem weic Tin-Hungh. Ziangh, mbuo gorngv ziangh weic Tin-Hungh. Yie caux Tin-Hungh daic, yie caux Tin-Hungh ziangh, yaac za'gengh zuqc bun ninh nyei doz ziangh yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei hnyouv, bun yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih, mv dungx doix-dekc taux Singx Lingh. Mbuo nyei maengc mv dungx doix-dekc taux Singx Lingh. Mbuo yaac zanc-zanc oix zuqc daux gaux fai zanc-zanc oix zuqc maaih qaqv nyei oc. Gorngv mbuo, yiem Hipv^lu Sou ninh mbuo gorngv, oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc nyei doz. Mbuo nyei domh sai mienh oc, ninh ganh yaac zuqc nyungc-nyungc seix jiex, hnangv mbuo zuqc seix nor, mv baac ninh maiv baamz zuiz. Weic naaiv mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei wuic waac. Naaiv bun taux mbuo hiuv, mbuo nyei domh sai mienh, Ziouv Yesu. Mbuo nyei domh sai mienh Ziouv Yesu, ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc, ninh mbuox mbuo hnyouv, mbuo ih zanc mbuo duqv buangh nyei nyungc-nyungc ninh duqv buangh jiex nzengc mi'aqv. Ninh mbuox mbuo hnyouv, mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc nyei doz. Mbuo nyiemc nyei doz, mbuo nyiemc Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyiemc nyei doz, mbuo nyiemc Ziouv Yesu nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc, ninh gunv mbuo nyei maengc. Hnangv nor bun mbuo maiv dungx namx hnyouv, maiv dungx ndortv hnyouv. Se gorngv mbuo ganh duqv seix jiex ninh mv hiuv, mv zeiz, ninh hiuv nzengc. Ninh hiuv nzengc mbuo buangh nyei jauv. Ninh hiuv nzengc mbuo nyei hnyouv namx. Ninh hiuv nzengc mbuo nyei hnyouv mun. Ninh hiuv nzengc mbuo nyei hnyouv mbungh mbienv. Ninh hiuv nzengc mbuo nyei hnyouv oc. Ninh hiuv nzengc mbuo buangh nyei jauv zoux bun mbuo bueix mv njormh, zoux bun mbuo mbienv mv bung, mbienv mv bung, zoux mbuo hnamv mengh baeqc nyei jauv naaiv, ninh bieqc hnyouv, ninh hiuv nzengc. Mv baac mbuo maiv dungx baamz zuiz. Weic zuqc ninh mv baamz zuiz, ninh mv zoux dorngc. Mbuo yaac zuqc mingh taux duqv norm dorngx, weic zuqc mbuo gorngv mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, caux ninh juangc daic, mbuo zuqc mingh taux duqv norm dorngx. Mbuo zuqc sienx wuov norm dorngx, weic zuqc mbuo nyiemc ninh. Yaac Hipv^lu Sou ninh mbuox mbuo fih hnangv nyei, ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo yaac oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, oix zuqc hnamv mangc gaax, hnangv haaix nor mbuo haih tengx laanh yietc zei hnamv laanh, yietc zei zoux kuv sic, maiv dungx bun laanh guangc laanh, maiv dungx bun zuiz gunv mbuo nyei hnyouv oc. Weic zuqc Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo yaac fih hnangv, mbuo zanc-zanc daaih zoux leiz-baaix, mbuo zanc-zanc daaih tengx ninh mbuo daux gaux, mbuo zanc-zanc daaih kuinx ninh mbuo, mbuo zanc-zanc daaih dorh jienv Tin-Hungh nyei njang, dorh jienv Tin-Hungh nyei hnamv dox njiec ninh mbuo nyei maengc, bun mbuo mangc gaax ih hnoi nyei hnoi, dongh Tin-Hungh ceix daaih bun nyei hnoi, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv maaih maengc ziangh jienv naaiv norm hnoi, bun mbuo hnamv mangc gaax mbuo hnangv haaix nor ceix ninh mbuo, haih tipv ninh mbuo sienx fim gauh camv nyei faaux. Bun mbuo laanh maiv haih namx laanh, mbuo zuqc zorqv daaih hnangv nor hnamv, mbuo zuqc zorqv daaih hnangv nor longc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv dungx bun mbuo nyei hnyouv haih bun mbuo haih leih go Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Mbuo maiv gunv mbuo dauh dauh mienh ndongc haaix nyei gox, ndongc haaix nyei lunx, sienx Tin-Hungh ndongc haaix nyei lauh aqv, mv baac ih zanc naaiv hoc mbuo mv zeiz yiem tin-dorngh, mbuo yiem naaiv baamh gen, dongh zienh mingh yiem jienv naaiv baamh gen nyei dorngx nyei yiem jienv naaiv. Ninh nyei zienh, ninh nyei mienv camv haic yiem naaiv baamh gen. Mbuo haih mau, mbuo haih maiv qaqv. Ninh mbuo haih dorh daaih zoux lunc mbuo nyei hnyouv, haih zoux waaic mbuo nyei hnyouv, haih zoux namx mbuo nyei hnyouv norm dorngx yiem naaiv baamh gen. Mbuo dongh gorngv mbuo duqv caux ninh juangc maengc ziangh, caux ninh juangc daic wuov deix mienh, dongh ninh duqv zoux mbuo nyei sai mienh wuov dauh mienh, mbuo mv deix mbuo zuqc tengx mbuo nyei hungh youv doic, gorx-youz doic, muoz-doic, jiu-baang doic, a'nziaauc doic, sienx nyei, mv sienx nyei fih hnangv. Mbuo zuqc tengx ninh mbuo daux gaux, oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei en bun ninh mbuo. Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangx naaiv. Mbuo mv gaengh taux mbuo ziangh hoc nzuonx taux tin-dorngh, ninh mbenc ziangx nyei dorngx bun mbuo. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo laengz zingh ninh bun naaiv norm hnoi bun mbuo maaih qangx, bun mbuo duqv zoux ninh nyei gong, duqv zoux ninh mienh, bun ninh nyei lingc yietc liuz caux mbuo yiem, bun ninh nyei hatc maaz yietc liuz caux mbuo yiem. Mv dungx bun mbuo haih maaih nyei hnyouv, haih maaih nyei baamh gen nyei eix daaih caux mbuo yiem, bun mbuo haih dorh dekc taux ninh nyei Singx Lingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv Yesu, mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun zuangx mienh hiuv duqv zien sienx nyei maengc. Maaih hnyouv caux gorngv se maiv gaengh hiuv duqv ziangh maengc nyei fienx, maaih deix mienh za'gengh maiv lamh kaux dorngx. Mbuo longc nzoih ganh hnyouv nyei Ziouv bun mbuo nyei leiz, ganh ziepc deix bun kuv fienx dorh lungh ndiev. Ziouv Zaangc Diex